شموعك يوم هالشبان قدشو كاشر تبخا أدونا إلهيخا ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך ויום השביעי שבת לאדוני אלוהיך ותעשה כל מלאכה אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגרך אשר בשעריך למען ינוח עבדך ואמתך כמוך וזכרת כי עבד היית מארץ מצרים ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת כבד את אביך ואת אמך כאשר ציווך אדוני אלוהיך למען יאריכון ימיך ולמען יטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך לא תרצח ולא תנאף ולא תגנוב ולא תענה ברעך עדשיו ולא תחמוד אשת רעך ולא תתאווה בית רעך שדהו ועבדו ואמתו שוב החמום וכל אשר לרעך